Kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna, hkrum tsup lu na ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai hpawt gaw, kanoi sha ngu ai ga baw hte wenyi n-gun jawm la ga. Npawt chyum ga hpe hti na re, Galati daw ba 3 kaji 13, hpun hta e jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Na la sai mungga an nau ni hpe ga shaga nga u ga. Anhte a sak hkrung lam hta kanoi sha law, ngu ai mabyin gade lang hkrum yu ga sata? Law law lang hkrum yu sa na re. Kanoi sha law, kanoi sha hpang hkrat mat ai, kanoi sha sum mat ai, kanoi sha law, kanoi sha lawm ai law, nga nna n lawm hkrup ai lam ni, shing shing re ai lam ni hpe n hkrum yu ai ni kadai n nga na re. Dai kanoi sha ngu ai yawng gaw, Karai Kasang a chyeju re. Daniela hte manaw manang ni Babilon mung na hpaji rawng ni hte rau kanoi sha sat kau hkrum ai. Karai Kasang a chyeju gaw Daniela hpe Nebuhkadneza hkawhkam a yupmang hte lachyum shadan dan ai lu la nna, Hkalde mung na hpaji rawng ni du hkra asak lawt lu sai. Kanoi sha ngu ai Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju akyu yawng ni hkam sha masai. Shadrak, Meshak, Abednego ni wanhtung hta hpai bang hkrum ai shaloi, Karai Kasha arau nga ai chyeju sha n lawm yang, kanoi sha si mat sai. Dai majaw, kanoi sha ngu ai Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw, wanhtung kaw na shalawt la sai, wan num-li sama pyi n manam hkra hkye shalawt la sai. Dai hte maren, dai ni Karai Kasang a chyeju gaw anhte hpe htani htana jam jau na kaw na ma hkye hkrang la ai lam galaw da ai. Ngwipyaw kabu gara lam hte myit ru yawn hkyen lam kayau kaya re ai ndai dinghta asak hkrung ngut ai hpang, htani htana ngwipyaw ai sak hkrung lam hte htani htana jam jau ai sak hkrung lam ngu nna prat ladaw kaga ga rai mat sa na sai. Pyaw dat, jam jau dat rai, kayau kaya hkam sha lam n nga sa na. Pyaw ai gaw pyaw ai san san, wa waring wadik ai mung kaga san san rai mat sa na. Shingran laika daw kaba 21 kaji 8 hta, n kam n sham ai ni, matsat shabat re ai ni, masha sat ai ni, hpye ai amu galaw ai ni, mandan lakne galaw ai ni, sumla nawku ai ni hte masu magaw ga tsun ai ni yawng hte gaw, wan hte kan grung ai nawng hta ari hkrum lu na mara ai. Dai gaw lahkawng lang na si lam rai nga ai, nga ai. Yubak mara lama ma kap ai ni yawng gaw, htani htana jam jau ai prat hpe htani htana hkam sha mat wa ra sa na. Dai de gaw n sa hkrup hkra sadi koi kam la ra na re. Htani htana ngwipyaw kabu gara ai sak prat hpe htani htana hkam sha lu na matu gaw, Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu a galaw da ya sai magam amu hpe hkap la kamsham yin la ra ai. Dai jep ai tara a dagam dala yubak ari kaw na shinggyim masha anhte hpe hkye hkrang la ai amu, Karai Kasang galaw da sai. Galati daw kaba 3 kaji 13 hta anhte na sai. Hpun hta e jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai, nga ai. Dai Karai Kasang a chyeju hpe hkap la kamsham ai rai jang, asak Madu Yesu a asak laika jahpan hta na a mying mung lawm sai. Shaloi gaw jam jau ai prat hpe n hkam sha ra sai. Hpa majaw nga yang, Shingran daw kaba 20 kaji 15 hta, asak laika hta amying n lawm ai wa kadai mung, dai wan nawng hta jahkrat bang kau ai hkrum nga ai. Asak laika hta amying lawm taw sai kadai mung, htani htana jam jau ai dai wan nawng hta n hkrat ra sai. Htani htana prat wa du ai shaloi, Madu hpe kanoi sha ningtang kau hkrup ai law, ngu nna tsun n ma, htani htana wa kabu lu na lam rai nga ai. kanoi sha hten bya hkrum na kaw na, hkye hkrang shalawt la ai Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe sakse hkam kajai gara ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung nga ga law. Bai hkrum ga. Na a chyeju majaw dai ni du hkra, asak hkrung